dinga kigotna ahin, asei ding nungah Neinekim Changsan ahi. Asei ding u jong kipa um tah in atou tan, ama chunga jong kipa thu kaga sei in ahi. Tun, thukhop khonna phat. Tuni lha jong avel in houbung mite jouse thanom tah in conduct nun, sei dungjuiya tun lha sei ding nu hi vangphat um tah. Kona pen tan tin, Pathen in pha pia ahile, hijong mai thei, hijongle inpi hin kilol ta tunia chu nikho khatna lom dou. Phun neocha khat ga mang nomin, GMS lama konin, kum jong chun ana kibol in. Hin teng le keiho treasurer nu hi insung hahsat kiti le vangset dia hung thei lou. Masapen in tuni lha phat chan gei boina umlou hina, eiga puilhung kit uva, phat pha eiga pe kit uva. Kuki Christian Numeite Songpi Jang Gamkai, KCC Synod Assam. Livei channa Songpi Jang Gamkai khompi Alipur, 13 to 15 January 2023. Committee mun Christmas Hall. Jang Gamkai khompi, amun Khongsai Christian Church. Tua kahung simdoh ding sum hi sum thah ahin, sum lui pa chu audit a che tan. Ana tua hi sum dinmun vang hi khompi sunga hi sum chena ding aum nalai hi, ti chu phat man hitan chu tahen, kakipah e. Ngaithah pite ni chunga kipa thu kaga sei ahi. Tuna ban in chal hitin, tua hi thupi ngaina dinga Khongsai KCM ten labung eisah peh diu hin. Jou, labung sah jou kithona chu thusei ding ngon phat. Kei ka phat chu pulpit a chun ka ding tan hi, a chu ka patdoh vah dan jong chu kan ahe them tapon. Ahinla Pathen kom chun jan hia ka tao chu eisumil peh in katin, ti chun ka tao pah kit in. Pathen phat dan hi ka ga sei nom pi dong chu ahin, chi point jong chu hihen lang. A background ho chu nasatah in, sound in ga sei dan jing katin. Hiche lai mun a i ladoh nom pi pen chu ipi ham iti ahile, hiche chang ho chu Bible chol ho chun ve leu chun, hiche chang sunga adei pi pen, hiche eihil nom chu ipi ham iti ahile, lhagao hinkho hi kigosa jing, kiging jinga um ding angai je. Hiche chu point khatna ahi hen lang. Abana chu nina hi, lhagao hinkho dihtah, Pakai Pathen dei pen chu midanga kona choh thei jong ahilou dan chu eisei ahi. Aban kit a chu, eima tah in inei doh lou le, mi a man ding gala a bat a man thei ahilou ji eisei kit uvin, abana hi kigolouva umten phat alap lou diu, kiginna phat bei ding, amaho dinga chance um talou ding ahi, ti thu chu eisei chet uvin, ti chu achom lam tah chu ihei tah ding diu hihen lang. Ilungthim uvin hiche ho chu, point khat le ni kahin sei ho chu, jan phat a khom ho jouse hin ilunggel uvin ho sing ti ve.